Все фиолетово. Чего же все фиолетово? Вау! Сәлем, достар! Сіз тақан қалына қош келдіңіз. Біз бүгін мынандай разносветный планы түсіреміз. Наконец-то. Алюминиевые чашки 5 штук, надо что-то. Хлорид на натрия мені. Пипетка, яке вот. Не. Яке. Бұрынғы видеодан түсірген. Спиртовый раствор. Мед. Берем один. Медный купорос. Я не знаю, кто. Борная кислота и хлорид стронция. Надо бәрі химический элемент. И бәрі ол әртүрлі түспен жану керек бізге. Эксперименті ата-аналармен бірге істеңдер, иә? Өйткені отпен ойнауға болмайды. Енді біз үшінші Басып, комментарий жазып, подписка, деген кнопка. Қызыл түсін, серый түсіне айналып дарындар. Және қандай эксперимент сатып алсақ, лайкты басында. 2000 лайк. Давай. Қайсы эксперимент онады, комментарий жазында, біз олар ең күштілерін залайкын. Сау болыңыз!